Zingtiang caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka biak thiang i phan khomi pakhat pahnih si usih. Online in ramchung ramleng Pathian bia ngeih dingah timhtuahnak ngeimi nan dihlak te Jesuh min in kan i don hna i nan hngahhlangmi Pathian bia nih luatnak in pe cio ko hna seh. E tuzing ah thawngṭha kan chim hlan deuh tiah thawngthan awk kan van nei ta rih lai i i internet a zohmi le Facebook a hmangmi nih cun an hmuh lai i Hakha khualipi zongah zawtnak a karh deuh. Cun khuatelei tiang zawtnak a karh caah lockdown tuahmi kha pehzulh a si lai i August thla ni 9 in ni 15 tiang hmaizarh chung paohpaoh kha lockdown a si rih lai. Kan hnu zarh i kan tuah ning te khan pehzulh a si lai ti kha thawng van thanh ta ka duhmi a si. Cun kan ram le kan miphun kan damnak hnga ding caah zan fatin te thla a cam khomi cu cam rih ko hna usih law zan fatin te thla a cam kho lomi kan caah nikhat ni zan, nithum ni zan, ningani chunhlan rawl ulh thlacamnak te le zarhteni zan thlacamnak, zarhpini zan thlacamnak ti tein chungkhar caan hmang ṭi hna usih ti kha Jesuh min in thawng van thanh kan duhmi hna si. Thawng kan thanhmi tlam a tlinnak hnga ding ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe hram ko seh. Tuzing Pathian biathiang chim ka duhmi Baibal cathiang ka van rel hmasa lai i cun Pathian bia tawite ruahṭinak kan nei hna lai. Tuzing ah Pathian bia i ruahṭi ding ka duhmi Baibal hmun thum in ka van rel lai. A pakhatnak Salm number 42 a hme panganak in paruknak tiang ka rel lai. Salm number 42 a hme panga in paruk tiang ka rel lai. Zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Bawipa cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Mirang Baibal ah cun Pathian cu kaa ruahchan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Paruknak, ka lungre a thei, cucaah cun amah cu ka hngalh ṭhan. Kaa thuhnak Jordan tiva hrawn, Hermon tlang le Mizar tlang pawngah amah cu ka hngalh ṭhan, ka hngalh ṭhan lai. Cun a pahnihnak rel ka duhmi Psalm number Psalm number 71 an hme panganak an paruknak tiang ṭhiamṭhiam salai. Psalm number 71 an hme panga in paruk tiang ka rel lai. Bawipa, nangmah cungah ka ruahchannak vialte kha ka chiah. Ka no lio tein nangmah cu kan bochan zungzal. Ka nun chung vialte nangmah cu kan hngatchan. Ka chuahka in nangmah cu na ka nangmah nih na ka huhphenh zungzal. Nangmah cu a zungzal in kan thangṭhat lai. Cun donghnak bik i rel ka duhmi Jeremiah Jeremiah a ngan 17 panganak le pasarihnak te ka rel lai. Jeremiah a ngan 17 a hme panganak le pasarihnak ka rel lai. Bawipa nih hi bangin a ti, minung kha aa bochan i minung kha hngatchanmi ah aa ser i Bawipa kha a mertakmi cu an cungah chiat tlung ko seh. Sihmanhsehlaw keimah kha aa ka bochan i aa ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek hna lai. A dang Baibal ahcun sihmanhsehlaw keimah kha aa ka ruahchan i aa ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek hna lai. A biathiang kan relmi kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi cu Bawipa lawnglawng i ruahchan ko cang hna usih ti hi chim ka duhmi a si. Kan ṭuan khawh lio le kan tuah khawh lio ahcun kan ṭuanmi le kan tuahmi te kha kan i bochan ve. Asinain atu ahcun ṭuan khawh zong a si lo, kawl khawh zong a si lo, innchung bak ah i erh a si i bochan ding dak ahohmanh ti lo. Kan ṭuan kawl khawhnak zong, kan sui kan ngun zong, kan sipuazi zong hi bochan awk zeihmanh um ti lo i atu lio kan caan ahcun Bawipa lawnglawng kan bochan ding caan a si. Va fate nih a pi nih a serpiakmi kua chungah a um i va fate kan theih bantuk tein a keuh le cangka tein mitkhu a hmu lomi an si. Cu va fate nih ai ruahchanmi cu. ka pi nih zeitik ah dah rawl a ka pek te lai ti lawng kha ai ruahchan. Thlakhawn thawng a theih tikah a ka te ai an i ka pi nih zeitik ah dah ka ka ah rawl a ka tuh lai ti aa ruahchan bantuk tein zumtu hna nin ni kan dirhmun ah hin kan ei awk ca siseh, kan din awk ca siseh, kan ngandamnak ding ca siseh, Bawipa lawng lawng hi i ruahchan hna u sih. Kan ihnak ihkhun cungin kan dirhmun sining tein Bawipa lawng i ruahchan hna u sih ti kha tuzing ah thazaang pek ka duhmi a si. Minung hi ruahchannak he a nungmi kan si. Saram bantuk kan si lo. Minung cu hmailei thil ruahchannak he khua a sami kan si i cu kan ruahchannak nih cun lawmhnak a kan pek, hnangamnak a kan pek. Ruahchannak a ngei lomi nih cun hnangamnak an nei lo i lunglawmhnak an nei lo. Cu ruangah hri hna an awk i si hna an ding i lungpang hna an zuang i tei in dot sangsang hna in an zuang hna. Malaysia kan unak kan nau hna zong kha bantuk in tei in cung zuan ti bantuk um tawnnak kha ruahchannak an neih lo caah a si. Minung cu saram bantuk kan si lo, ruahchannak nung he kar a hlangmi kan si caah cu kan ruahchanmi cu hi vawlei thil ah si loin minung nih pekmi ah si loin vawlei nih a chuahpimi ah si loin kan ruahchannak hi Pathian ah siseh law cu Pathian kan ruahchanmi ah cun hnangamnak a um i lungdaihnak zong a um ti kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi a si. I tuzing ah David a nunnak tein Pathian bia i ruahṭi ta rih hna u sih law. David zeitin in dah Bawipa ai ruahchan timi Salm catialtu David nih Bawipa ai ruahchannak kong te kha ka van zoh ṭi hna lai. Salm number 71 nak na zoh a si ahcun David a nunnak ṭha tein kan hmuh khawh. Panganak ah chimmi cu Bawipa nangmah cungah ka ruahchannak vialte kha ka chiah dih a ti. David cu unau ṭha a ngei bakmi a si. U le nau hi paṭhawng ṭhawng te ralkap a tlami pawl an si. Ralkap an si caah lahkhah zong eimi an si lai. Lahkhah zong hmumi an si. A pa Jesse tu a ngeimi a si i a pa Jesse zong hi bochan awk a tlakmi a si. Cun anih cu tingtang tum ti hna a thiam caah siangpahrang in Saul inn ah guitar a tummi pa zong a si. A mui zong ai dawh a ti. A mui zong ai dawh. U le nau ṭha zong a nei, nu le pa ṭha zong a nei, pu ṭha zong a nei ko na tein David nih cu vialte hmuh khawhmi thil vialte ah khan a ruahchannak chia loin pakhat hmanh chia loin a ruahchannak vialte kha a dihlak in Bawipa nangmah cungah ka ruahchannak vialte kha ka chiah dih a ti. Tuzing ah hin kan ruahchannak hi ramdang ummi kan u kan nau sinah si sual maw? Doctor cung hna si sual maw? Nan pastor cung hna si sual maw? Nan innpa chakthang cung hna si sual maw? Cu na ruahchannak cu vawlei hmuh khawhmi thil ah na chiah a si ahcun cu na chiahmi hmun hna kha an rawh tikah na ruahchannak kha a rawk ve hnga. Naa tinhmi, na duhmi kha a rawhpi chih ve hnga. Asina belte in naa ruahchannak kha Bawipa a si ahcun naa ruahchannak kha a nung pengmi a si lai. Bawipa nih a biathiang fiannak thluachuahnak kan pe cio ko seh. David nih hin a ruahchannak chiah kha a thiam tuk. A ruahchannak hi vawlei thil ah pakhat hmanh a chia lo, hmuh khawhmi ah pakhat hmanh a chia lo. David nih a ruahchannak, a fimnak le a chiahnak cu a sertu Pathian sinah a chiah. Cun a nun thleng khotu, a nun thluachuah pe khotu, a nun kilveng khotu, a nun damnak a pe khotu Pathian cungah khan a chiah. Duh a nung ngaimi cu ka ruahchannak vialte kha Bawipa nangmah cungah ka chia tiah ti bantukin zumtu vialte hna kannih kan Kawlram kan dirhmun hi a chia ngaingaimi a si. UN nih thawng an thanhmi cu Kawlram hi hi hnu thlaruk in cun tan tampi nih tan chi nih rawl ei awk an nei lai lo ee an ti. An chim chihmi cu Kawlram ei awk a ngei lomi caah hin budget kan nei lo ti a si. An ei ding ah bawmh khawhnak ding caah budget kan nei lo ti a si. Kawlram ah rawl a chuak lai lo, UN nih bawmh khawhnak an nei lo. Budget um lo ti si. Sihmanhsehlaw cu i ruahchannak a um lo, ei awk an nei lai lo tiah an ti caan zongah kan ruahchannak hi UN ah sila sehlaw, Kawlram i resource ah sila sehlaw, kan ruahchannak hi Bawipa ah si sehlaw, zu le vate a cawmtu Pathian an kan cawm ve ko lai. A hlan kan tuk in lungre theih ding a si lo. Hallelujah. Timhcia tein rian a ṭuan i ai tum copmi zong kan Pathian a si caah hin kan ruahchannak hi tanglei ah si loin cunglei tu ah chian hau usih. Paul nih Kolosa mi hna ca kuat hna bantuk tein hi vawlei thil ah hin nan thinlung chia hlah u. Cunglei Jesuh Khrih pa orhlei ṭhutnak ah khin nan ruahchannak nan thinlung chia u a ti bantukin zumtu vialte hna nih kan ruahchannak vialte kha Bawipa cungah chian hna u si ti hi thazaang pek ka duhmi a si. Cun a chimmi cu ka no lio tein nangmah cu kan bochan zungzal a ti. Pathian ai bochanmi pa cu a ṭhawng chin lengmang. Pathian ai bochanmi pa cu a ṭhang chin lengmang. A nun nai hin lawmhnak khat chin lengmang, a lian chin lengmang. Zei ruang ah dah ruahchan zia a thiam i bochan zia a thiam caah a si. David nih zei bantuk dirhmun a phak hmanh ah Bawipa kha a no lio tein a bochan. Hi a chim tikah a hmaanmi te a chim, a nunnak i a hmaanmi te kha a chimmi a si. Kan chim tawn bantuk tein a ngakchiat lio te tu a khalh lio in a tar tlung cikcek tiang Psalm number 37 nak hi David nih a tar hnu a ṭialmi a si. Kum upat nupi a ṭialmi a si. A no lio tein a tar tiang ka no lio tein Bawipa nangmah cu kan bochan zungzal tiah ti bantuk tein zumtu hna kan tar hnu lawngah Pathian theih i tim hna hlah usih. Kan no lio tein Pathian theih i tim hna usih. Cuti i kan no lio te Pathian kan theih i Pathian kan i bochan a si ahcun vawlei kan nun chungah Pathian thluachuah dawkaw tampi kan co lai cu kan hmuh lai cu. Kan khua i pastor kanmah AG pastor rak ṭuanmi Ngun Thang pa kan timi nih thazaang kan pek tawnmi cu nan no lio te ah Pathian hi thei u, nan no lio te ah khamhnak hi co u. Cuti i nan no lio te Pathian dawtnak nan theih si si ahcun Pathian nih thluachuahnak tampi an pek hna lai i Pathian ṭhatnak tampi nan hmu lai tiah thazaang kan pek. Kei cu ka tar hnu ah Pathian dawtnak ka thei i Pathian rian zong saupi ka ṭuan kho lai lo, Pathian ṭhatnak zong tampi ka hmu kho ti lai lo tiah thazaang kan pek i a taktak ah a saupi pastor a ṭuan manh lo. Kum li hrawng te Pathian rian a ṭuan ta manh i a kan thih tak. Langhter ka duhmi cu David bantuk tein kan no lio tein Bawipa i bochan hna u sih law atu kan dirhmun tein Bawipa i tlaihchan hna u sih ti kha thazaang pek ka duhmi a si. Paruk dang a chimmi cu ka nun chung vialte nangmah kan hngatchan a ti. Hngatchan Mirang ahcun lean a ti i Pathian ah ti i vazau Pathian kha i rinhchan bak kha a si. Bawipa nangmah cu kan hngatchan a ti. Zei bantuk dirhmun a ton zongah Pathian lawnglawng aa hngatchan. Ahohmanh aa hngatchan hna lo. David a nun ah duh a nung tuk hringhran. Vawlei cungah minung lei hngatchan ding tampi a ngeih hna. Asinain cu vialte cu hngatchan loin ka nun chung vialte a tartlung cikcek tiang a fapa Solomon rovui bia a chimh i a fapa Solomon Pathian ṭih nun a cawnpiak tiang a nunnak a dong tiang aa bochanmi le aa hngatchanmi cu Bawipa lawnglawng an si. David nun hi duh a nung tuk. A fapa Solomon he cun a lo lo. Solomon cu a no lio Pathian a thei nain a tar tlun tikah khan Pathian a thei ti lo. A nupi le nih lamping ah an rak hruai. Asinain David a nunnak cu a tar tlung cikcek tiang a nun chung vialte Pathian kha ai hngatchan. A chimmi cu ka chuahka in nangmah nih na ka huhphenh zungzal. Nangmah cu a zungzal in kan thangṭhat lai a ti. Ramtang ah tuu a khalmi si i chandeih lak le vom lak le ṭihnung saram lak ah a um, zammui lak ah a um. Cuka hmun ah cun Bawipa nangmah na ka huhphenh a ti. Ral a tu i ral hmun ah Bawipa nangmah nih na ka huhphenh a ti. Siangpahrang inn ah um i siangpahrang dirhmun in a um lio zongah Bawipa nih a huhphenh peng. Israel tuanbia khi zoh hmanh u. Chantlung te i a nungmi hi an tlawm te. Pakhat nih a lo cian kan ti lai cu siangpahrang pa kha a va thah. A fapa le nih a pa a thah ti bantuk, anih nih a thah ti bantuk lawng te a si. Asinain David cu a tar tlung cikcek tiang a nunnak le a damnak a ruang kha Bawipa nangmah nih na ka huhphenh caah a si. Bawipa nih a huhphenh caah khan na ka huhphenh caah a si tiah ti i Bawipa nangmah cu a zungzal in kan thangṭhat lai tiah David nih a chim bantuk tein nini tiang kan huhphenhtu a kan kilvengtu hi Bawipa a si caah kan nunnak in Pathian thangṭhat ṭi hna u si ti zong Jesuh min in sawm ka duhmi a si. David nih a chimmi cu Bawipa bawmhnak cu ti ngangngan ngai in ka hngak ko, a bia cu kaa ruahchan tiah Salm 130nak ah a me panganak a chim. David nih aa ruahchan pengmi, David nih a hngah a hngah lang pengmi cu Pathian bia lawnglawng kha a si. Zeitin in dah a chim ti si si ahcun khuavengtu hna, ralvengtu hna nih zan ah ral an ven i zing khuadei zeitik ah dah a phak te lai tiah an ning hngah hlang bantuk te khin Bawipa nangmah cu kan hngah hlang a ti. Mirang ah cu molden a ti. Cu nak hmanh in khuavengtu i khua an ven i zinglei khuadei an ruahchannak hmanh khin Bawipa nangmah cu kan hngak deuh ee a ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zeitin dah Pathian nih David cu chawnh lo a um hnga mu? Chawnh lo awk David cu a ṭha lo. Pathian nih David cu biaruah lo awk a ṭha lo. Zei ruangah ti ah si ahcun ai hngah hlang bikmi cu Pathian aw a si. Pathian bia kha ai ruahchan. Zingka tein a tho i Bawipa nangmah na bia ka ruah ko. Nangmah lawng kan hngak ko. Nangmah na bia lawng hi kai ruahchan ko tiah zing fatin te Bawipa a hngah caah David cu Bawipa nih bia a ruah peng. Cu bantukin zumtu kan nunnak ah hin Pathian chawnh, Pathian bia ruahchannak chia, Bawipa nangmah lawnglawng kan hngak ko tiin Bawipa kan ruahchan ve chih si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan ruahchanmi thluachuahnak a kan pek lai ti zong thazaang pek chih ka van duhmi a si. David nih tuu a khalhnak ah hlawhtlinnak a hmuhnak hnga ding caah ai ruahchanmi cu Bawipa lawnglawng a si. Ral a tuk tikah teinak ka hmuhnak hnga ding caah tiah ai ruahchanmi cu Bawipa lawnglawng a si. Cun ral kut chungah a phak tikah khan luatnak ding caah ai ruahchanmi cu a ralkap pawl hna ah a si lo. Minung pakhat pakhat a cian petu hna sin a si lo. Aa ruahchanmi cu Bawipa lawnglawng a si. A fapa Absalom kut in luatnak a hmuhnak hnga ding caah a kal pah i thla cammi zong an theih lai khah. A fapa Absalom nih a ṭhutnak a chuh lio zongah Bawipa na lung a tlin si ahcun hika Jerusalem te ka kirpi ṭhan te ko ti. Philistine siangpahrang pa kut chungah a phak lio zongah ai ruahchanmi cu Bawipa lawnglawng a si. Ai hruhter Bawipa hmai ah pheo te ai hruhter ciamam i cu zongah hla a phuah ṭhan kha Salm number 18 nak te khi phuah ṭhan. Dang zongah a phuah ṭhan te khi um len. Ka i hla phuahmi zong cu Bawipa nangmah lawnglawng a ka kilvengtu, nangmah lawnglawng luatnak a ka petu na si a ti i ral kut chung a phak zongah ai ruahchanmi hi Bawipa lawnglawng a si. Cucaah cun Salm 121nak ah tlang khi kei cuan hna i khoika an dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Keimah i bawmhnak cu tlang hna si loin tlang hna a sertu Pathian sin tun a ra lai a ti. Hallelujah! Kanmah a kan bawm khotu, a kan chan khotu hi sermi thil si loin sertu sin tu in a si lai. Cucaah David bantuk tein Bawipa tu hi i ruahchan ko hna usih ti kha thazaang lak ding in tuzing ah sawm ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu sal a tangmi thlacamnak ti hi chim ka duh. Salm number 42nak kan rak relmi te ah khan kan hmuhmi cu hlan lio i an dirhmun te kha a chim. Ka ruah tikah hin mi hi pastor catialnak bantuk si seh law a lo. A chimmi cu hlan lio ahcun biakinn ah kan kal ṭi hna i Pathian kan thangṭhat ṭi hna i keimah nih ka rak hruai hna ee a ti. Asinain tu cu sal an tan cang caah sal hna nih khan khoi nan Pathian cu khoika ah dah um tiah an kan sersiat ee a ti. Cucaah cun ka ngaih a chia, ka lung a dong tiah a ti i pang an he palinak chim ṭhanmi cu ai hnem ṭhan. Zeicaah dah ka ngaih a chiat? Mah le mah i hnemhnak a si. Zei caah dah ka ngaih a chiat? Zei caah dah ka lungre a thei? Ai thawi a chimmi cu Pathian kha kai ruahchan ṭhan lai i a ti. Ka lungre a theimi le ka ngaih a chiatmi hi zei ruangah dah a si? Atu cu ka tho ṭhan lai i Pathian kha kai ruahchan ṭhan lai i ka khamtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai ti kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Nenah Covid ruangah a ngaihchiami vialte hna cun kan ram boruak ruang i a zammi vialte hna Culawng si loin fanu fapa kan sunghmi ruangah thihnak nih a kan den i zakha cawng ka chim kan Laimi nih atu lio i kan catial a tam cemmi biafang cu RIP a si. Tu le tu te RIP kan tial kan ngaihchiatpi hna ngaihchiatnak kan hrawm hna kan tuarpi hna. Ngaihchiatnak lawngte a leng. Covid nih sal bantuk a kan tlaih. Ngaihchiatnak pakhat hnu pakhat ai phua chin lengmang. Sal a tangmi bantuk in tuzing ah kan thlacamnak aw hi Pathian sinah si ve seh. Zei ruang ah dah ka ngaih a chiat? Zei ruang ah dah ka lungre a theih? Pathian cu kai ruahchan ṭhan lai. Pathian cu kai bochan ṭhan lai. Ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai tiah saltang pa nih amah le amah ai hnemh bantuk tein tuzing ah Pathian bian i hnem ṭhan hna usih. Pathian i ruahchan hna usih. Kan mitthi zun ngeihnak in Pathian i ruahchan ṭhan hna usih. Ral kan zamnak hmun Pathian i ruahchan ṭhan hna usih law a kan khamhtu kan Pathian hi thangṭhat ṭhan hna usih ti kha Jesuh min in phuan ka duhmi a si. Paruknak a chimmi cu ka lungre a thei a ti. A lungre a thei tuk ve. Ka lungre a thei. A van a sang ve, a lungre a thei ve. Chimpit vansang a um ve. A lungre a theih caah zu a ding lo. A lungre a theih caah zeihmanh tuah loin a um lo. A lungre cu a thei tuk ve nain ka lungre a thei cu caah cun nangmah cu kan hngalh ṭhan a ti. Hi sal a tangmi pa i a thlacamnak he duh a nung tuk. Ka lungre a theih caah, ka van a san caah, tuah awk ka theih ti lo caah Bawipa zeizong vialte a tuah khotu nangmah na si le a ka khamtu nangmah na si le damnak a ka pe ṭhan khotu nangmah na si kha kan hngalh ṭhan tiah a ti. Ni nai hin a kan kham khotu lungretheihnak luan a kan pe khotu hi Pathian lawnglawng a si caah Pathian theih si loin Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi hngalh ṭhan ding ah hin Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. A tang deuh a chimmi cu kaa thuhnak Jordan tiva hrawn ah Hermon tlang le Mizar tlang ah kan hngalh ṭhan. Nangmah cu kan hngalh ṭhan tiah a ti. A rak i thup ve. Atu kan Kawlram dirhmun he a khat bak te kan si. Sal an tan caah ral hna nih an dawi hna caah khan fing le tlang kip ah an rak thup. An thuhnak hmun cu ha, Jordan tiva hrawn ah an thup, Hermon tlang ah an thup, cun Mizar tlang hrawn ah an thup. Cu an thuhnak pawngte cun zeidah an rak tuah ti si ahcun Pathian kha an rak hngalh cio. Hika hin kan Lai mino tampi hna le kan ram caah nusal ṭha pasal ṭha bantuk tein kan ram kilven ding ah ai timtuahmi kan u kan nau hna thazaang pek kan duh hna. Nan umnak hmun in Mindat ah nan um ah Chin Pyine chung i khuika khuika hmun zawn nan va um ah camp ah nan va um ah nan umnak hmun cio le nan zamnak hmun cio khan Pathian hi rak thei ṭhan ve u law Bawipa kha rak sawm ve u law teinak petu Pathian kha rak kawl ṭhan ve u law Bawipa nih kan saltannak hmun in teinak he luatnak an kan pek ṭhan te ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tulio ah hin nan van a sang cio lai. Zei can dah kan kal lai timi hi khua nan ruat cio lai. Kan tei tuannak hnga ding cha cun Pathian kan lei ah a ṭan hau. Him tein kan tei khawhnak hnga ding cha cun Bawipa nih a kan dirpi a hau. Bawipa nih a kan dirpi nak hnga ding cha Bawipa kan i ruahchan a hau. Bawipa kan i bochan a hau. Bawipa kan i hngatchan a hau. Saltang pa nih kai thuhnak hmun in Jordan tiva hrawn in Hermon tlang hrawn in Mizar tlang hrawn ka zamnak hmun tein Bawipa nangmah cu kan hngalh ṭhan ti bantuk tein kan Laimi vialte kan zamnak hmun le kan phaknak hmun le kan a timtuahmi hmun in inn man um ko le kan zamnak hmun tein Bawipa rak hngal hna u sih law Bawipa i ruahchan hna u sih law cuticun kan nunnak hi hmang hna u sih ti kha thazaang lak dingah thazaang pek ka duhmi a si. Pathian hi khuaruahhar Pathian a sinak cu Psalm number 147 nak 11nak na rel ahcun na hmuh laimi cu Bawipa cu amah a ṭihmi le amah a zaangfahnak ai ruahchanmi hna an cungah a lung ai lawm a ti. Hallelujah. A zaangfahnak ai ruahchanmi Bawipa a ṭihmi hna an cungah Bawipa ai lawm. Kan tuahmi, kan ṭuanmi, kan chimmi, kan relmi kip ah hin Bawipa ṭih hna u sih law cu kan ṭihmi cungah cun Bawipa zaangfahnak le Mirang Bible chimmi cu pahnih a chim i a dawng lomi a dawtnak ai ruahchanmi le a zaangfahnak ti His mercy and His unfailing love a dong lomi a dawtnak le a zaangfahnak ai ruahchanmi hna an cungah Bawipa ai lawm a ti. David nih Bawipa a lawmhternak a ruang cu a pakhatnak ah Pathian a ṭih, a pahnihnak ah Bawipa ai ruahchan, cucaah Bawipa cu David cungah a lung ai lawm i David cu keimah thinlung a putu, keimah thinlung a kengtu, ka mi hna hruaitu dingah kai hmuh cang tiah a ti kha. Nenah kan ram na kan hruainak ah, kan ram na kan dirpinak ah David bantuk i thinlung a putu si dingah Bawipa nih an duh ve. Bawipa a ṭih i Bawipa zaangfahnak velngeihnak ai ruahchanmi zumtu si ding le hruaitu si dingah Bawipa nih an duh ve ti kha tuzing ah thar tein chim ṭhan le cu thinlung put le bochannak ngeih dingah sawm kan duhmi hna a si. Missionary hna rian an ṭuan tikah kan theih bikmi Carson te hna. Carson cu American a rami a si. American cu ramrum an si. Ramrum tuk an si ko na tein chaphiat hmanh a thei lo i muṭhai hmanh a thei lo i kadenh hmanh a thei lomi minung hna sinah an rak ra. Hi Chinland ah hin zeihmanh ruahchan ding an nei lo. Kan Lairam ah sui zong a chuak lo, ngun zong a chuak lo. Mirang holh zong kan thiam lo, mifim zong kan rak um lo. Asinain Carson le Laura nih zei ruang dah Chinram te an rak penh? Ruahchan awk an rak nei maw? An nei lo. Taksa ruahchannak an nei lo nain an ruahchanmi cu Bawipa an ruahchanmi a si. Hallelujah. Bawipa ruahchannak, thi hnu nunnak ruahchannak te hi dakaw kan Lairam te an rak phak cu. Cu ruahchannak te cu a sunglawi tukmi ruahchannak a si. A pahnihnak ah William Carey anih hi England miphun a si. India ram ah a va kal tikah India ram cu kan theih bantuk tein aa fil nuam taktakmi ram an si. India in kan rak tlun i Tamu kan phak ahcun a rim rua ai dang. India siangkai pawl nan theih dih lai. Atu Tinsukia timi hrawnghrang, Assam hrawnghrang, langak a tam ning le va an tam ning khuaruahhar si. A thurhnawm taktak. Zatha lam pawng hna i rawl na ei a si sia cun na luak nai luak lai. Mah tluk cu a thurhnawmmi ram a si. Cu tluk i a thurhnawmmi ram ahcun a thianghlim tukmi le a ṭhangcho tukmi ram England ram in William Carey India ram a phaknak cu aa ruahchanmi kha India ram thil chuak si loin aa ruahmi chanmi cu Pathian sin a rami thluachuahnak ai ruahchan. Nini ah kan ruahchannak hi anmah hna bantukin Bawipa sin lawng siseh law Bawipa nih thluachuah pek lo awk a ṭha lo. Tuak hmanh Bawipa lawnglawng an ruahchan ca dah kaw. William Carey mang in India rampi a ceu i saram pul an ti i sianginn ṭhaṭha an nei. Carson mang in Lai miphun vialte za ah sawm ko fai cu Khrihfa kan cang. Cucu an ruahchanmi cu Bawipa a si caah an tuah ṭuanmi kha Bawipa nih thluachuahnak a pek. Nina kan ruahchanmi Bawipa lawnglawng si ve sehlaw kan tuah kan ṭuanmi le kan chim kan relmi ah hin Bawipa nih thluachuah a kan pek ve lai ti kha thazaang lak ding in chim ka duhmi a si. Daniel a nunnak kan zoh zongah kan hmuh. Daniel hi thihnak chung bak in vui hnih a luat. Cu thihnak chung vui nih a luatmi cu Bawipa aa ruahchan caah a si. Nebuchadnezzar siangpahrang mang a manh ciamam i cu a mang cu a philh. Khuaruahhar a si. A philhmi a mang cu mifim nih ka lehpiak hna seh ti a duh. Ahohmanh nih an tuah kho lo. Mifim cu pakhat hnu pakhat an ra. Khoi siangpahrang pa na mang kan chim, ka mang ka philh, ka mang nan ka chimh lai i ka mang nan ka lehpiak lai, a ti hna. Ahohmanh nih an tuah kho lo. Mifim pawl hna nih an chimmi cu vawlei cungah hi bantuk minung an um lo ti. Hi bantuk hi a lat kho ding ahohmanh um lo, a lat kho ding cu Pathian lawnglawng a si lai an ti ve. Cucaah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih caan lam nan suai, hi kam mang hi nan ka chim khawh lo i nan ka lehpiak khawh lo ahcun mifim vialte thah dih ding ti si. A ning a pek i mifim vialte thah ding an si. Mifim chungah Daniel te unau rual zong an i tel ve, hawikom rual zong an i tel ve. Order an pekmi pa va kal i thah ding ah a chimmi cu rak kan that rih hlah. Bawipa zaangfahnak kan hal ta rih lai. Pathian sinah thla kan cam ta rih lai tiah ti i inn ah a va ṭin i Sakdarak, Mesak, Abednego a va chimh hna. Bawipa zaangfahnak, Bawipa bawmnak hal ta hna u sih. Pathian i ruahchan ta hna u sih. Pathian lawng nih a tuah khawh ko an ti i thla an cam ciammam i Bawipa na bochan ciammam i zan ah Bawipa nih Nebuchadnezzar pa i a mang kha a chimh i a sullam zong a chimh chih. A thaizing ah mang a lehpiak cu Daniel hmang in Babylon ram i mifim vialte an luat, amah zong a luat ve. Zei ruang ah dah hngawng phehnak chungin Daniel le mifim vialte an luat ti si cun Bawipa an i ruahchan caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nilan a dih cang. Nilan kong hmio lin chin timi a dih hnu ah Mirang hla an phuahmi kha God will make a way timi hla. Pathian nih lam a um ti lo timi hnu ah khan Pathian nih lam a tuahpiak ṭhan hna. Langhter ka duhmi cu Daniel le unau rual hna an caah lam um ti lo. Babylon ram mifim vialte hna an ca lam um ti lo. An ca i lam pakhat te cu hngawng pheh lawng a si. Sihmanhsehlaw lam a um lo caan zongah Bawipa ai ruahchanmi hna cu Bawipa nih lam a serpiak ko hna. Tuzing ah hin innchungkhar chimpit vansang kan kho men. Phaisa luhnak um ti lo kho men. Ralsan tunkhet te lawng ah a vansang mi kan um kho men. Asina belte in khup rak bil ko. A ram pakhat ka philh cang. Uh, atu uh, Reverend Dr. Chan Thawng nih a chimmi thawngṭha bia ka ngeihmi chung te si a min ka van philh. Mirang ram ah ngakṭah a cawmmi pakhat pa um i cu ngakṭah cu thongkhat hrawng an si ti. Rawl ei awk an nei bak ti lo i vansang bak an um cang ti. Asinain cu ngakṭah a cawmtu pa nih cun ngakchia vialte cu a auh hna i rawl kheng kha a lakter hna ti si nain rawl a um lo coka ah. Kha Bawipa nih rawl a kan peknak hnga ding caah thla kan cam lai ti an ti i rawl kheng an hmai um cangmi cu rawl a um lo na tein Pathian sinah thla an van cam ciamam i ruah lo piah motor ngan taktak mi rawl an rak put i cu rawl cu an rak pek hna. An khuaruahar tuk zia zeitin dah si thiam hi rawl hi zeitin dah a rat ning ti tikah mingla song puai puai an tuahmi pakhat kha a piat caah hi rawl hi maka ngakṭah cawm tu cu pe hna ung kan ti kan rak pek mi si ko ee ti an ti ti. Chim ka duhmi cu tuzan ah ei ding um ti lo na nain Pathian aa ruahchanmi hna cu a zan lila khim tein a cawm ṭhan ṭhiamṭhiam hna. A zan lila an ei awk Bawipa nih a pek ṭhiamṭhiam hna. Cucaah Bawipa i ruahchan ko hna usih. Bawipa lawnglawng cuan ṭhan ko hna usih. Kan thinlung hi vawlei lei thil ah chia loin van lei ah chia hna usih law. zu te le va te a cawmmi thaizing kong ah nan lungre thei hlah timi kan Pathian nih a kan cawm ko lai ti kha thazaang pek duhmi si. Daniel a nunnak ah a pahnihnak thihnak a luatnak cu Pathian sinah ni 30 chung thlacam lo ding, siangpahrang Darius siangpahrang sin lawngah thlacam ding. Daniel cu thla a cam pengmi a si caah a ning an chuah. Tawinak te ka chim lai. Asinain Daniel nih cu Bawipa lawnglawng ai ruahchan i Bawipa nih chandei thong chung luatnak ka pek kho ko ti zong kha a theih fawn ṭhiamṭhiam. A ka pek lo zongah Pathian sin thla ka cam ko timi sungpi ca a ngei bo ṭhiamṭhiam. Thla cu a cam lengmang i Pathian kha ai ruahchan peng ko caah chandei thonginn chung a phak zongah ai ruahchanmi Pathian nih a khamh ṭhiamṭhiam. Hallelujah! Ruahchan tlak Pathian a si. Rinhchan tlak Pathian a si. Hngatchan tlak Pathian a si. Chandei ka a phittu Pathian a si. Kan ral Covid ka a phit khotu, kan ralhrang hna an kut a tawiter khotu kan Pathian a si caah Daniel thihnak chungah a chanhtu Pathian, a kan chanh khotu Pathian, Daniel a ruahchan i Pathian hi Jehovah Pathian a si i kanmah kan Pathian zong a si ve caah nin ah Pathian hi i ruahchan ve ko hna usih ti zong thazaang lak dingin chim ka duhmi a si. A donghnak lei ah kan van kal pah lai i Jeremiah a ngan hlei sarih an hi panganak le pasarihnak kan relmi te ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Pathian nih hitin a chim, Bawipa nih hiti hin a chim a ti, minung kha aa bochan i aa hngatchan i hngatchanmi ah aa ser i Bawipa a mertakmi hna an cungah cun chiat tlung ko seh a ti. Minung i bochan, minung i hngatchan, Pathian Bawipa a mertakmi hna an cungah chiatnak tlung seh a ti. Nina nai bochanmi minung a si i sermi thil a si si ahcun Bawipa chiatsernak kan cungah a tlung kho. Bawipa nih a tlung lai a ti fawnmi a si. Cuti i minung an i bochan i minung an hngatchan i keimah Bawipa an ka mertak a si ahcun an cungah chiat a tlung lai. Amah cu thetse ram i a ummi burbuk bantuk a si lai a ti. Thetse ram i a ummi burbuk cu an hnah zong ṭha thi in um kho lo. Thli nih an chem, thetse nih an chem. Phung nih a khuh dih. Dornak zong a ṭha lo. Cu bantuk cu a si lai. Cun ṭhatlonak a rat tikah zeihmanh a hmu lai lo a ti. Minung ai bochan i aa hngatchanmi cu ṭhatlonak a rat tikah khan zeihmanh a hmu lai lo. Asinain Salm cu kan hmuhmi cu Bawipa ai bochan i Bawipa ai ruahchanmi cu thawngpang ṭhalo an theih tikah an ṭih lai lo a ti. Kha a tang bik ah chim ṭhanmi cu ramlak i lungtamnak hmun ah cun khua a sa lai i ahohmanh an um khawh lonak cite ram ah cun a um lai e. Cite ram ah cun zeihmanh a ṭha kho lo. Cuka hmun ah cun a um lai. Ramlak lung a tamnak hmun ah leitit si loin lung a tamnak hmun ah a um lai tiah ti. Cucu minung ai bochan ni, minung ai hngatchan ni, Bawipa a hlawmi hna cung i a phan dingmi chiatserhnak a si. Sihmanhsehlaw ti pasarihnak ah keimah kha a ka bochan i ti Mirang ahcun keimah kha a ka ruahchan i keimah kha a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian i ruahchan, Pathian i bochan, Pathian i hngatchannak nih khan thluachuahnak a phorh i cu Bawipa ai bochan i aa hngatchan i aa ruahchanmi hna minung cu tiva kam i phunmi thingkung a hram ṭha tein a zammi bantuk an si lai. Vaupa ni a tlun tikah ṭih awk zeihmanh an ngei lai lo. An hnah cu hring dilder in a um zungzal ko. Khuakhen kum a tlun ahcun an zei a zei a puai lo i a thei zong a dong lo. Ninah Bawipa aa ruahchanmi hna an nunnak ah punghman tein an thei a tlai i an hnah zong a uai lo i zei bantuk thil an cung tlung hmanh seh Bawipa nih a khamh hna caah hnangam tein khua an sa. Hla kan sak tawnmi Khrihfa hlabu 320 nak te khan kan sakpi ṭhan te lai i ka ruahchannak a hram a fek Jesuh Khrih thi lawnglawng in a si. Hla an phuah tikah Jesuh Khrih chung lawnglawng hin kan ruahchannak a fek kho. Cucaah cun Jesuh Khrih lawnglawng hi i bochan ko hna usih law, Jesuh Khrih lawng i ruahchan ko hna usih law, kan nunnak ah hin thlaphang lo tein khua kan sa lai i vawlei thluachuah van thluachuah kan hmuh lai, hlawhtlinnak kan hmuh lai. Pathian kan chimmi Bawipa nih kan dihlak te ca thlua kan chuahpiak ko seh.